Ақшаны кім бергісі келеді? Қай әнмен келдіңіз? Батырхан Шукенов ағамызға осы әнді ұсынғым келді. Интернет бұлай қысық па, қалай өзі? Поворотти біріншіден тілін жылдыру керек болады қазақ тіліне. Иә, иә, сөйтіп айта салып, жеңгеміз көреді ғой сосын бағдарламаны. Алла Пугачева әлде Тимати? Ай, шамасы басыңа кірпіш түскен абайда. Де? Құрмашаға арнайы сіздердің құрметтеріңізге өзінің тосын сыйын алып келген болатын. Сағындырған күн. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, қабыл алыңыздар, Құрмаш Махан! Сағындырған күн.